Byenveni pour swiv en lot progranm News Extra. Ozordi dan progranm, nou konn lopinyon Speaker Lasanble Nasyonal lo performans setyenm Lasanble ki son manda i terminen dan ankor de trwa semenn. Nou pou osi konn lopinyon dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal e osi lopinyon dirizan zafer gouvernman. Speaker Lasanble Nasyonal, Roger Mancienne, in dekrir travay setyenm Lasanble konman enn ki'n al ase byen, malgre bann moman dezagreman, e in dir ki bann manm in partisip ase byen dan bann deba e osi dan travay komite. Lasanble i en forum politik e i sel forum politik ki konsistan dan nou pei. Kot dimoun i war bann parti politik ki an fonksyon dan pei pe angaze kontinyelman. E sa, mon krwar, i defini ki mannyer Lasanble in marse. In montre son bon kote e in osi montre son move kote. Son bon kote, se ki dimoun i war ki zot parti politik i debout pour. E zot kapab swiv ki rezonnman bann parti politik pe fer e ki mannyer zot anvi portre zot lekor. Dan lot kote, in met en pe bokou politik dan Lasanble. Personnelman, mon ti a swete ki i annan mwens, me selman mon aksepte li mannyer i ete, mannyer in ete, akoz mon war pour dir i probableman en fason natirel ki sa pou ganny vwar. E mon konnen sa size politik in anmenn souvan en pe moman, mon kapab dir, agresivite dan Lasanble. Wi, sa in annan, me mon reste konfyan ki, an zeneral, Lasanble Nasyonal Sesel in bokou pli an ord ki en kantite lezot Lasanble dan menm kalite sistenm demokratik. Ki ou bann moman pli challenging? E petet si i annan moman osi ki ou'n pli kontan, ou kapab dir nou? An zeneral, kot in difisil, se ler i annan size kontansye dan Lasanble, kot de parti politik i difere en kantite lo ki mannyer zot anvi prezant zot lekor lo la. E sa bann moman in anmenn bann moman ki annan en kantite tansyon dan Lasanble. So sa i bann moman difisil e petet en pe dezagreab. Me byensir, dan lot kote, bann moman pli satisfezan, se bann moman kot ou santi pour dir toulede parti pe konsantre lo size ki lo latab devan zot, e ki, menm si zot annan diferans, zot pe eksprim li byen avek respe, avek tolerans pour pozisyon lot kote, e reste lo size plito ki al bann size politik ki anmenn plis divizyon. Donk, vwala diferans ant moman kot mon'n pli satisfe e moman ki mon'n mwens satisfe. Me selman, in annan moman osi kot, par egzanp, US in bezwen walk out, kot zot in santi petet ou ti pe mal, dapre zot, mal diriz zot demann pour PNQ, pwen ki zot in met ater, ou pe dir zot non, pa koze ler zot in anvi. Akoz ki ou dir, pour dir, in plizoumwen byen? Well, sa bann moman walk out, i par ler, in rezilta sa bann moman ki mon'n dir i pli dezagreab. Me selman, lareg Lasanble i rekonnet en walk out an protestasyon en desizyon ki'n ganny fer, en sitiasyon ki Lasanble i ladan. Mwan, pwen ki mon'n fer, e mon'n sezi pour dir sa sitiasyon walk out ti pe vin en pe ridikil. E mon'n fer sa diferans. Si ou pe walk out pour montre ou desatisfaksyon avek en desizyon Speaker, OK, mon kapab aksepte. Parski tou dimoun ki al ankour, tou dimoun ki devan en size kot lazistis i bezwen ganny donnen, i war pour dir son kote i pli for ki lot kote, e i kapab dir pour dir ziz i annan tor, i pa'n desid dan mon faver, koumsa. So, i akseptab sa. Me selman, i pa akseptab ki ou sorti lo en protestasyon, lo en size, e ou reste tou lazournen deor, ou sorti dan Lasanble, ou ale, i pa akseptab. Alor, mon'n fer ladiferans. Mon aksepte en protestasyon ler mon santi pour dir i an reg avek en desizyon ki'n ganny pran, se pa en desizyon kont en group, e dan sa ka se lopozisyon, akoz se lopozisyon ki'n walk out toultan. Si mon aksepte sa, mon pa kapab aksepte ki ou zis servi sa konman en metod pour pa partisip dan Lasanble lo lezot size ki napa nanryen pour fer avek sa size kot ou'n walk out. Ki ou lenpresyon lo partisipasyon, lo deba bann manm toulede kote nou pe dir la? Tou bann manm i rode sans partisipe, rode sans koze. Diferans, petet i annan serten size teknik, legal dan Lasanble, kot manm i santi en pti pe retisan pour zot koz lo la, akoz zot pa tro sir petet bann prensip ki aplike. Me par kont, ou a remarke ki dan bann size sosyal, kot i annan en size ki konsern lavi dimoun toulezour, kwa ki ledikasyon, kwa ki welfare, bann size koumsa, en kantite manm in partisipe. So, an zeneral, mon krwar, byensir, i annan en diferans partisipasyon. Par egzanp, ou'n remarke pour dir bann leaders i tant pour koz plis ki bann lezot manm, ki serten lezot manm. E ou'n osi remarke ki lo serten size, serten manm i koze, e lezot, serten lezot manm i koze. So, partisipasyon an zeneral, mon bezwen les li koumsa. Mon pa kapab dir pour dir okenn manm pa'n zwe son par dan Lasanble. Tou manm in zwe son par, me byensir, i annan en diferans dan lakantite letan ki en manm in Lasanble. Apre, serten manm i kontan koze, e serten manm mwens. Lasanble in pran desizyon pour zot termin zot manda zis apre eleksyon. Akoz zot in deside pran sa opsyon ziska zis apre eleksyon? Parey ou konnen, ti annan sa lamannman konstitisyon ki ti set dat fiks pour eleksyon zeneral. E sa in sanz en pe parkour lo ki mannyer Lasanble i prosede e ki mannyer i ganny disoud. I ariv a son fen natirel 5 an apre ki in ganny konstitye. Donk, e osi, e sa i dan lartik Konstitisyon, lartik 106 Konstitisyon, i ariv a son term 5 an apre ki in ganny konstitye, oubyen si en eleksyon i ariv avan sa 5 an, ler eleksyon i ganny fer, son zour apre, Lasanble i stand dissolved, parey i mete dan Konstitisyon. So, efektivman, i fer ki natirelman, finisyon Lasanble i tonm le 28, akoz nou'n set le 27 Septanm konman dat fiks eleksyon. So, Lasanble i a stand dissolved le 28 Septanm. Byensir, i annan de lezot posibilite ki in aplike dan lepase, me i napa rezon pour li aplike pour le moman. Enn, se Prezidan i kapab disoud Lasanble, anba lartik 110 Konstitisyon. Lefe ki nou'n dakor pour dir pou annan fixed election date, dat fiks eleksyon, savedir ki posibilite pour Prezidan disoud Lasanble ler i le, i tonbe. Nou'n dakor pour dir pou annan fix. Ou pa kapab aksepte pour dir Prezidan pou zis vini servi sa. Sa posibilite i reste dan Konstitisyon li. Me evidaman, i a ganny servi zis si i annan en ka ekstrenm, irzans, en sitiasyon ki vreman spesyal, kot Prezidan i a kapab still annan sa mezir. Lot posibilite ki egziste dan Konstitisyon, se anba lartik 111, kot Lasanble i kapab disoud son lekor. Me la ankor, avek dat fiks eleksyon, i nepli annan rezon pour Lasanble, nepli annan zistifikasyon pour Lasanble konsidere pour disoud son lekor. Nou'n dakor pour dir eleksyon pou fiks. So, i reste fiks. E se pour sa ki nou retourn lo sa laplikasyon Konstitisyon ki fer ki Lasanble i terminen zour apre ki eleksyon i ganny fer. Si nou pou vin lo sa kestyon bann kandida potansyel pour eleksyon parlmanter ki pe vini, bann kandida ki deza dan Lasanble, zot pe mazin remet zot kandidatir, zot pe travay, zot pe ganny zot saler ziska letan zot dizoud, zis apre eleksyon. Par kont, bann kandida ki an deor, konpletman nouvo pe antre, zot in ganny demande par gouvernman pour swa kite oubyen pran konze. san lapey. Akoz sa disparite? Mon swiv byen sa deba dan piblik e i annan serten lopinyon ki'n ganny eksprimen pour dir pa tou dimoun ki pe ganny trete parey. Me i diferan, i de ka diferan. Premyerman, prensip ki en kandida, ler in deklar son lekor konman en kandida eleksyon, i bezwen arete dan servis piblik. Se pour mentenir sa distenksyon ant servis piblik avek politik, pour fer sir ki servis piblik pa ganny enterfer par lafilyasyon politik. Ler ou'n deklare pour vin en kandida, ou'n evidaman pran en pozisyon politik dan kote en parti. E sa ki ou fer dan servis piblik i kapab ganny afekte. Petet ou pou sey gard ou menm, ou pou sey gard sa obzektivite, me piblik pou kapab osi persevwar ki akoz ou afilye avek en parti, ou pa pou kapab donn sa kalite servis endepandan e obzektif ki ou devret donnen. Par kont, en manm Lasanble ki egziste konmela li, i an fonksyon, in ganny elekte pour 5 an, i ankor pe travay, e i asosye avek son parti politik, e i pa dan servis piblik. I pe kontinyen son travay parey i ti pe fer dan sa letan ki'n pase. Donk, nou rekonnet ki i pou kontinyen fer li. Si i vin kandida, dimoun i fini konnen pour dir i asosye avek sa parti, e travay ki i fer, i pa bezwen demontre sa lobzektivite ki en dimoun dan servis piblik i demande. E ler mon'n koz lo manm elekte, me sa size in monte osi an relasyon avek prezidan ek vis-prezidan. Zot osi, zot kontinyen an fonksyon. Me sa osi, ou'n elekte sa de dimoun konman reprezantan parti pour diriz pei. E zot fonksyon i kontinyen ziska ler zot term i fini. So, nou pe koz de diferan kalite group dimoun. Ki mannyer ou pou dekrir lantant ant le de kan politik de Lasanble? Apard bann moman dezagreman dan Lasanble, travay i mars zeneralman byen. Par egzanp, sa ki Lasanble i fer, i pa zis sa ki nou war dan chamber, dan lasal. E Lasanble i fer en bon pe son travay an deor lasal. Nou annan travay bann komite, par egzanp. E zeneralman, tou komite i montre reprezantan tou le de parti, dapre zot lafors dan Lasanble. Bann komite, zeneralman, i annan mazorite manm LDS, eksepte bann ki stipile dan Konstitisyon ki mannyer i pou ganny formen. Par egzanp, FPAC, Public Accounts Committee, parey nou apel li, i dirize par dirizan lopozisyon. Sa i en filozofi ki dan Konstitisyon, so i ganny aplike. Me i annan en kantite sa bann travay komite kot tou le de parti in partisipe e lantant in byen. I annan menm, mon kapab dir, komite prensipal ki mon dirize, i apel Assembly Business Committee. E sa i diriz biznes Lasanble. Ki pou ganny pran, ki ler, e kwa. E zeneralman, lantant in bon, nou'n toultan dakor. I annan serten moman ki petet lopozisyon pa'n dakor pour nou pran en item, swa en lalwa, oubyen so, par egzanp, i annan sa size 7 zour notis ant first reading avek second reading. E sa i en pozisyon ki lopozisyon in pran souvan, ler nou'n dir nou bezwen fer sa Bill sot queue pour pran li avan e pa esper 7 zour notis. Donk, dan sa ka, prensipalman se Speaker ki annan responsabilite e i ganny rekonnet ki i bezwen annan sa posibilite ki Speaker i kapab deside pour dir i a diriz biznes Lasanble dan tel fason. So, an zeneral, nou annan en mazorite lo Assembly Business Committee ki'n aksepte bann desizyon ki nou'n fer, menm si parfwa lopozisyon pa'n dakor lo serten size. E mon ti pe koz lezot travay. I annan en kantite travay ki Lasanble i partisip en pe avek sekter an deor. Nou angaze avek serten group, par egzanp dan lanvironnman, dan lazenes. E dan sa kalite travay, Lasanble in toultan annan en pozisyon lantant e konsansis dan mannyer zot fer zot travay. Eski ou santi ki Lasanble in zwe son rol tre byen an term pour oversight Legzekitif? Wi, me la, permet mwan adres en persepsyon ki pa neseserman fo. Serten dimoun i annan lenpresyon ki Lasanble i devret tou lazournen pe montre kote gouvernman pe mal fer, e zot dir ou si Lasanble pe siport gouvernman, a, i pa pe fer son travay oversight. Me sa i pa leka. Lamazorite dan Lasanble i ganny elekte an menm tan, dan sa ka, avek Prezidan e Vis Prezidan pei. E progranm sa de lenstans gouvernman i ganny dirize dan menm fason. I annan en baz politik, parti politik, zot toulede zot dan menm parti politik, i annan en baz lo ki sa parti politik i anvi fer. E byensir, i neseser ki mazorite dan Lasanble i siport progranm ki zot in dakor ansanm dan en serten sans. I annan en eleman ki Lasanble osi in partisip dan sa progranm gouvernman. E si i arive ki dan Lasanble zot annan menm pozisyon avek sa ki gouvernman in anmennen, sa i non selman neseser pour fer li marse, me osi i rezonnab e i pa antidemokratik. Setyenm Lasanble i terminen, wityenm Lasanble byento. Ki mesaz ou ti pou pase avek wityenm Lasanble, petet pour zot fer pli meyer ki sa enn setyenm? Pli meyer, wi, nou ekspekte ki anmezir nou avanse, nou a kontinyelman kapab fer pli meyer. Me selman, fondasyon travay Lasanble i reste parey. Lasanble i en par dan nou sistenm gouvernans demokratik. E son, apard sa ki nou dir pas lalwa e oversight lo gouvernman, i annan sa eleman reprezant lopinyon lepep ki'n elekte li. Donk, sa rol i kontinyen e mon ti a swete ki Lasanble i reste touzour atantif a sa ki son pep ki'n elekte li i santi i devret ganny fer. Donk, i neseser ki Lasanble ki vini, wityenm Lasanble, i gard sa antet e i regarde ki mannyer i kapab senserman e onetman servi sa pep e met lentere sa pep avan tou. Sa i nou ideal demokratik. E ideal i en keksoz ki ou bezwen toultan pe travay pour arive. I pa souvan ki ou konmans avek en pozisyon ideal. So, mon swe pour wityenm Lasanble, se pour gard byen antet sa bann prensip demokratik ki nou bezwen swiv e fer sir ki nou pe fer li otan ki posib pour ariv lo sa ideal bon gouvernans. Dirizan lopozisyon dan Lasanble Nasyonal, Sebastien Pillay, li in dekrir travay setyenm Lasanble konman enn ki'n ase difisil, sirtou pour bann manm United Seychelles, ler zot ti pe demann kestyon oubyen pe met mosyon ki li in dir ti dan lentere pep Seselwa. Ki mannyer ou pou dekrir lafason ki setyenm Lasanble li menm li in deroule konman lider lopozisyon? In en Lasanble ki'n deroul dan en latmosfer mank tolerans, dan en latmosfer lopresyon, kot in vreman difisil pour kapab tackle bann size ki pe afekte Seselwa. Ou'n vwar bann sitiasyon kot sa mo long service allowance in ganny ban dan kestyon pandan letan ki nou pe diskit Bidze. Ou'n ganny sitiasyon kot sa mo bonous in ganny ban dan kestyon pandan letan kot nou pe diskit Bidze. Ou vwar bann minis vin dan Lasanble, donn bann larepons ki pa ni relye avek kestyon, ki pa ni al ver lesansyel ki zot in ganny demande. E tousala in ganny permet akoz ou annan en mazorite ki li i krwar pour dir son rol se protez gouvernman e pa protez lepep Seselwa ki'n met li la. E ou'n osi vwar dan bokou sirkonstans kot minis i ganny flate, i ganny felisite, me selman apre ou war deor pour dir travay pa pe ganny fer. Ou vwar sirkonstans kot en chairman en antite, en board, pe fer biznes avek sa menm antite, e ler Lasanble i demann kestyon, ou vwar kontrol ki ganny mete, difikilte pour kapab demann kestyon. Alor, i en latmosfer ekstrememan difisil, e kot se lopozisyon minoriter, an minorite, dan sa Lasanble ki'n bezwen fer lamazorite travay pour pous size e azanda lepep Seselwa devan. Ou vwar bann mosyon ki ganny admet ki demann lenvestigasyon dan Maison du Peuple, ki demann dir NISA sorti, aret lwe landrwa avek United Seychelles. Be gouvernman i o pouvwar. Tou sa bann keksoz, i annan bann aksyon ki bezwen pran. Ti annan bann keksoz, ou dir mwan pour dir napa letan. Be eski sa bann mosyon in byen servi letan Lasanble? Ti annan lalwa. Se gouvernman ki tenir son lalwa pour ki son laranzman travay Lasanble i fer ki zot anmenn bann size ki zot krwar politikman i anmenn zot mileage. Antretan ki zot pe diskit tousala, pri lavi lo zil i pet plafon, dimoun i ankor pe soufer avek kondisyon travay ki zot pa war zot pe ganny en saler adekwat. Welfare Agency pa delivre sipor supplementation of income parey i devret. E ki ti rol Lasanble Nasyonal dan tousala? Pour fer ki sa bann lenstitisyon i delivre. Be ki mannyer i kapab fer pour li delivre? Kan ou pe focus lo bann size ki pa pertinan e ki napa relevans ozordi, e zis bann size politik. Nou war ki kekfwa laplipar letan ki either zot anmenn en mosyon, swa en Bill devan, sa i ganny rezete par Lasanble, e vice versa osi, ki kekfwa annan de ler US osi pa vot, pa aprouv okenn mosyon swa Bill ki LDS i anmenn devan. Kekfwa lo sa size ki la, eski zot pou dir ki zot vote akoz zot pa vreman vwar lenpak sa Bill ouswa sa mosyon, ouswa i annan pour fer avek zot pe zis vote? Nou pe vot kont akoz nou pe vot kont e i dan nou parti. Premyerman, si ou regard rikord Lasanble pour vwar pour dir US in vot plis fwa an faver bann Bill oubyen mosyon ki kote mazoriter in anmennen, ki kote mazoriter in vot lo okenn mosyon oubyen Bill ki US in anmennen. E souvandfwa, an gran mazorite, toultan, mazorite gouvernman i vot kont en mosyon oubyen Bill anmennen par US. Toultan zot vot kont. Si en mosyon pour demann en komisyon danket dan CCCL, kont. Si en mosyon pour fer ki bann madanm e bann zanfan bann politisyen i deklar zot asset, kont. Menm ler i annan en mosyon ki zot tou zot koze, zot dir ou pour dir en bon mosyon, zot still vot kont. Zot koze dir ou i en bon mosyon, still vot kont. Par kont US, nou vot kont en size kot nou santi pour dir gouvernman pa pe anmenn en size ki benefisye Seselwa. Nou vot kont ler nou pa war laklerte oubyen keksoz ki pa kler dan lalwa. Ler i manke, par egzanp, dekre imigrasyon. Ou vin ek en dekre imigrasyon avan lavey eleksyon pour koz lo bann pei ki oule ouver zot paspor pour antre Sesel. Be pour ki rezon a sa moman, zis avan eleksyon, ki ou deside pour fer sa? Ou konpran? So, nou vot kont lo en baz prensip e lo en baz merit ki sa lalwa i anmennen. An plizyer repriz, kot ou'n esey anmenn en keksoz devan e in ganny bloke, rezon se ki prosedir avek teknikalite pa permet. Me ou konman lider lopozisyon, ou vin la pour defann zentere sa pep. Eski ou krwar dan en Lasanble Nasyonal, prosedir avek teknikalite i sipoze pran presedans lo sibstans pour lepep Seselwa? Napa respe pour Lasanble Nasyonal ozordi, zisteman akoz lafason ki Lasanble Nasyonal i konport li e fer. Ou vwar i annan manm ki fer bann lofans, e tou leskiz i ganny donnen pour eksplike akoz pa kapab deal ek sa manm. E se sa rezon akoz lezot manm prezan i dir, be si ou pa pe kapab deal ek sa manm, nou osi nou pou fer parey, nou pou fer bann lezot lofans. Prosedir, teknikalite i toultan ganny servi pour anpes progre. Sa zot bezwen realize sa. E pour sa Lasanble Nasyonal, sa setyenm Lasanble, prosedir ek teknikalite in ganny servi, si ou kapab dir, plis ki zanmen nou'n deza vwar. E menm parfwa bann teknikalite ki pa ni fer sans, i ganny servi pour anpese. Ou kapab annan en kestyon ki vin devan Lasanble ki bokou MNA pe demann kestyon la, ki annan en lentere nasyonal e ki sa minis pe ganny difikilte pour reponn, deswit ou war kestyon i ganny koupe, nou move on to lot kestyon. Ou kapab, par egzanp, dir ou annan 1 erdtan pour en PNQ, ou pran ou 15 a 20 minit pour kapab demann en kestyon, kot minis pa le reponn kestyon, i maltret ou, etcetera. Menm manm Lasanble i atenn en levennman, i pa ganny rekonnet par bann manm Legzekitif ki la. So, ou vwar ki'n arive, akoz sa Lasanble Nasyonal in antre dan lili avek Legzekitif, in fer ki li menm li, in fer Legzekitif perdi respe pour li. Li menm li pa pe hold son gouvernman to account. E ler LDS ti fer son kanpanny pour li vin, pour li ganny mazorite, sa ki ti dir se ki zot pou hold zot mazorite to account. Be zot tou in swiv. Kan eski en minis in deza ganny demande en kestyon difisil sorti lo kote mazoriter? In arive dan letan ki nou ti dan Lasanble. In fact, pandan letan sizyenm Lasanble, US ti egalman demann bann kestyon difisil zot bann minis ki ti la. E sete LDS ki ti an mazorite dan Lasanble sa letan. Me sa fwa si LDS i annan en pli gran mazorite e zot o pouvwar, zot pa kapab kestyonn zot prop gouvernman, menm ler zot konnen en keksoz pe al mal, zot pa kapab. Nou pe viv dan en letap kot nou annan en Lasanble Nasyonal ki'n zis vin en doormat pour Legzekitif ki fer sa ki i anvi, e sel lafors ki lager kont sa, se lopozisyon. E li an minorite, e i bezwen fer tou sa ki i kapab pour li kapab fer keksoz marse. An gran parti, si i annan size ki'n vin devan lepep Seselwa, tou dernyerman, se atraver lopozisyon dan Lasanble Nasyonal. E i kler pour dir se ler lopozisyon, ler i annan en PNQ ki dimoun i tune in pour gete, lamazorite fwa. Me apre sa PNQ, ou pa war dimoun pe tune in. Akoz se sa rezon, akoz Lasanble pa pe kapab fer son travay ki i devret fer pour hold the government accountable, fer oversight e reprezant sa pep ki'n met li la. Byensir, bokou kestyon in leve konsernan konportman serten bann MNAs. Kekfwa lafason ki zot pou koze, letan pour zot demontre zot fristrasyon, swa parey lo kote US, kekfwa annan de ler zot pou walk out. Kekfwa en pti pe ki mannyer ou pou dir sa in deroule? I annan de keksoz ki dimoun i war. Dimoun i war sa ki pas lo kamera, me i pa war sa ki pa pas lo kamera. I pa war sa ki pe arive. Ou ganny ou lenstans kot, par egzanp, i annan manm US ki'n lev lanmen pour en kestyon well avan en manm dan LDS lo mazorite. Sa manm pa pou gannyen sans demann son kestyon li. I pou espere. Akoz sa kestyon a sa moman i afekte gouvernman, alors lopozisyon pa pou ganny sans demann kestyon. So i annan en reaksyon. Sa reaksyon i vin akoz mismanagement Lasanble. E parfwa ou bezwen realize, si lopozisyon pa fer sa tapaz, zot ki perdi. Se lopozisyon ki'n challenge lo saler e kondisyon travay bann travayer SBC. Se lopozisyon ki'n challenge lo saler, kondisyon travay bann zofisye SFRSA. Se lopozisyon ki'n challenge lo saler e kondisyon travay bann zofisye lapolis. Se lopozisyon ki'n challenge lo allowance ki bann solda i gannyen. Se lopozisyon ki'n challenge lo bonus bann travayer PUC. Se lopozisyon ki'n challenge lo long service allowance pour bann teachers. Se lopozisyon ki'n challenge lo bonus bann travayer STC. Ou pa'n vwar gouvernman anmenn sa bann size. So, ou kapab konpran prezan akoz ki ler ou war pour dir ou pe anmenn sa size pour ou lepep Seselwa, ou annan sa pasyon pour ou pep, e ou pe ganny bloke, ou pou asize lebra krwaze? Non, ou bezwen annan en reaksyon. So, si konportman manm in ariv koumsa, se akoz i annan mismanagement Lasanble. E se akoz ler en manm dan kote gouvernman, parti mazoriter, menm si in fer keksoz an piblik, in al dan domenn piblik, zot pa pou deal ek li. Me si ou annan en gouvernman ki ozordi pare pour condone bann aksyon ki mal, me sa gouvernman pa devret la. Sa setyenm Lasanble Nasyonal pe ariv a son lafen. Onorab Pillay, baze lo tou sa ki nou, nou'n war, ou'n war, nou, nou'n tande, ou'n tande, ki mannyer ou pou rezim sa setyenm Lasanble Nasyonal? In demontre ki mannyer United Seychelles, malgre in dan en minorite, in kapab carry lavwa lepep Seselwa. In kapab anmenn bann size ki tous tou Seselwa. Pe enport ki kous lavi ou ladan, in kapab anmennen. In anmenn size lo size bann biznes. In anmenn size lo size bann travayer, lo size bann zanfan. Tousala in ganny fer akoz lopozisyon, United Seychelles, i an kontak, i devan laport dimoun, tou le Sanmdi, e nou pe santi, e nou pe tande kwa ki dimoun pe santi. E se sa ki nou'n anmennen atraver sa setyenm Lasanble. Nou'n vwar en parti ki li ti antre dan Lasanble avek en minorite, ki'n fer louvraz sa mazorite. Se li ki'n met presyon pour fer sir travay i vin devan Lasanble, se li ki'n challenge bann prozedlwa, se li ki'n war bann fot dan bann prozedlwa, malgre tou, zot tap kalot dan tou keksoz. Eski i annan okenn Bill ki ou santi kekfwa ki US in anmennen, ki'n vreman annan sa lenpak lo bann dimoun? I annan plizyer size ki nou'n anmennen ki in annan sa lenpak lo dimoun. Nou, nou ti ava kontan, par egzanp, anmenn bann Bill ki koz lo bann kondisyon travay e si oule anmenn en sanzman dan kondisyon ki dimoun i gannyen. Me sa sanzman pou vin avek en charge lo Consolidated Fund. E nou pa ganny permet anba Lalwa, anba Konstitisyon pour nou anmenn en prozedlwa ki fer sa, ni menm anmenn en mosyon. Me ki nou'n fer? Nou'n fer sir pour dir pandan letan bidze, nou'n demann bann kestyon ki vize direk ver pos sak travayer. Me ki ou'n war? Ou'n war en lesey sistematik pour anpes nou demann sa bann kestyon. Si ou demann kestyon lo long service allowance, kat, senk, sis diferan bidze, apre trwazyenm bidze, ou aret demande. Be i pertinan. Pour sak bidze, sa kestyon i pertinan. Mwan, mon ti anmenn en mosyon pour quash en SI ki fer pour les serten aktivite ekonomik antre dan nou pei ki ti pou afekte nou bann arsitek, ti pou afekte nou bann kontrakter, ti pou afekte bann dimoun, ti pou afekte bann ferry boat owners. Ozordi ki toulede i Seselwa, Seselwa owned. Tousala nou ki'n fer. I pa LDS ki'n fer. In fact, preski tou size ki enpakte Seselwa, se US ki'n anmennen. Me tou size ki flat gouvernman, se LDS ki'n anmennen. Eski ou satisfe avek tou protest ki'n arive lo kote lopozisyon dan zot tenure, ouswa eski ou kapab dir ki'n ganny mal enterprete as, well, zisteman en walkout, or napa okenn protest dan sa walkout li menm? En walkout i en form protest. E ou konnen lekel ki ti konmans sa kalite protestasyon ki ozordi i dir ou pa fer? Se Prezidan Ramkalawan li menm. Enn parmi bann dimoun kle ki'n konmans sa kalite protestasyon. E se li ki ti dir ler ou proteste, ou bezwen walkout. Konnen, nou, nou ti anmenn en lamannman konstitisyonnel pour fer ki Speaker i step down konman lider son parti e Deputy Speaker i step down konman Sekreter Zeneral. Zot ti vot kont sa lamannman konstitisyonnel, apre selman zot ti step down. E Prezidan ler i ti pe koz lo la, li dan son kanpanny, i ti dir pour dir en Speaker pa kapab form par en parti politik. An menm tan, li menm li, i lider son parti, etsetera, bann keksoz koumsa. Me apre ki'n arive, zot in fer egzakteman sa zot. E pandan sa letan, in annan plis walkout. Plis walkout. Akoz? Akoz en lapros partizan ganny pran lo size ki lopozisyon i anmennen. E ler ou size ki ou'n anmennen devan Lasanble pa marse, pa pe ale, ou pe kontinyen ganny bloke, ou bezwen proteste. So, ler ou walkout, Speaker i ganny en lendikasyon pour dir, be, Lasanble pa pou kapab fonksyonnen. Ou bezwen lopozisyon dan Lasanble. E finalman, zot in bezwen konpran sa. Me kanmenm zot in konpran, zot in bezwen rod en lot fason. So la, i annan bann keksoz ki target bann manm spesifik, ki zot konnen sa bann manm i outspoken e pou dir bann keksoz ki pa konform avek sa ki ou apel politically correct, me i laverite, e Seselwa i bezwen tande. So ler ou walkout, wi, i en form protest, e ou bezwen proteste dan bann sirkonstans kot ou santi pour dir ou lavwa, ou privilez pa pe ganny respekte. E an deor, i annan dimoun i enterpret sa konman ou pe sorti dan Lasanble, ou pa pe travay. Me zot pa realize pour dir ki kantite travay nou fer ler nou actually dan Lasanble. Ou'n servi bann term parey mank tolerans, lopresyon, mismanagement, letan ou pe dekrir ki mannyer setyenm Lasanble li menm li in ale. Kekfwa, eski ou santi ki pou bezwen annan en reform dan lafason ki Lasanble i fer son bann deroulman pandan wityenm Lasanble ki pe vini la? Mon krwar i annan keksoz ki nou kandida prezidansyel, Dokter Patrick Herminie, in dir. E li in reflesir lo la, akoz in deza en Speaker, e nou tou nou'n konpran kwa ki marse, kwa ki pa marse. E in propoze ki i bezwen annan en lot fason get lapwentman oubyen sa dimoun ki pran sa Lasanble, pour ki ou kapab donn Seselwa en lot fason ki Lasanble i ganny manage, dan en fason pli fair e neutral. Ou ava annan ou bann kwen politik ki ava fer zot batayman. Me sa dimoun ki dan sez, i ava anmenn avek li en neutrality ki a permet diskisyon, i a permet sa konsep let there be a debate, parey Konstitisyon i prevwar. Konnen Konstitisyon i dir ou there should be freedom of speech dan Lasanble. Be napa freedom of speech dan Lasanble ki la. Si ou demann en kestyon ki afekte en minis, Speaker i dir ou non. Menm si sa kestyon pa al an deor bann lord ki Lasanble in etabli. Alors, nou, nou'n vwar pour dir sa i en sanzman ki bezwen ganny anmennen. E si nou fer sa, e si Seselwa i elekte en Lasanble pour vreman reprezant li, pour anpese ki i annan zisteman sa lopresyon e ki i annan plis tolerans dan sa ki pe pase dan Lasanble. Fas a sa gran mazorite absoli LDS, ou konman dirizan lopozisyon avek en minorite, konmsi, eski ou satisfe lafason ki United Seychelles in travay okour sa 5 an? E petet, eski ou krwar pour dir ti annan plis ki nou ti kapab fer si nou ti annan plis manm ankor? Ou konnen, ou pa zanmen satisfe avek ou performans, akoz toultan ou bezwen strive pour fer pli byen. Akoz dan sa louvraz ki nou ladan konman MNA, nou la pour nou reprezant lepep Seselwa. Nou form par sa konsep of a government for the people, by the people. E mwan, sa ki mon kapab dir, se ki nou'n a laoter konfyans ki dimoun in met dan nou. Nou'n fer tou pour et a laoter. Nou'n lager lebra kase pour anmenn keksoz ki relevan pour Seselwa. Ou'n annan ou nou manm ki'n anmenn mosyon lo pri lavi lo zil, apre sa mosyon i ganny bloke, i ganny sanze par kote gouvernman. Nou'n annan nou manm ki'n anmenn mosyon an se ki konsern lensidan le 7 Desanm. Ankor enn fwa i ganny bloke. Konmsi ki nou'n fer, nou, nou'n sey fer sir pour dir ler nou pe an kontak ek dimoun, nou'n anmenn sa bann size. So, nou, nou'n travay pour delivre lo sa ki lepep Seselwa in met devan nou pour nou sey delivre. Eski nou ti kapab fer plis avek plis manm? Definitivman. Avek plis manm United Seychelles, nou ti pou en pli gran lafors e nou ti pou kapab anmenn bann keksoz ki relate avek Seselwa. En keksoz ki nou bezwen konpran. United Seychelles in dan gouvernman. I konpran bann keksoz ki marse, me i osi konpran bann keksoz ki pa marse, akoz se sa bann keksoz ki pa marse ki'n fer ki Seselwa pa ti elekte li ek en mazorite dan Lasanble Nasyonal an 2020. So United Seychelles, li angaze pour sanz bann keksoz ki pa marse, pour fer li marse, pour ki Seselwa i a ganny sa vre reprezantasyon ki i devret gannyen atraver son Lasanble Nasyonal. So nou, nou bezwen regard Lasanble Nasyonal dan sa perspektiv. En perspektiv kot ou bezwen pe reprezant lentansyon, laspirasyon e konsern lepep Seselwa. Sa ki enportan. Apre sa, tou lezot konsiderasyon i pran dezyenm plas. Se Seselwa ki bezwen pas premye. Mwan, mon ti a kontan ki sa ki dan lopozisyon i ganny loportinite pour kestyonn gouvernman, i ganny loportinite pour challenge gouvernman. Akoz ler ou annan en lopozisyon ki kapab fer son louvraz, i ede pour fer gouvernman fonksyonnen, masin gouvernman i fonksyonnen. Lasanble Nasyonal i form par gouvernans pei, ou annan Legzekitiv, ou annan Zidisyer, ou annan Lasanble Nasyonal. I pa vin koumsa, enn, de, trwa sa. I vin akote kanmarad. Sakenn i konplemant travay ki kanmarad i fer. Dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, in dekrir setyenm Lasanble Nasyonal konman enn ki'n travay tre serye, menm si in dir ki sa in en Lasanble ki'n pli divize. Mon lenpresyon se ki in en Lasanble plito pozitiv e in en Lasanble ki'n travay dir. Nou'n sit parey ou konnen 2 zour par semenn, parey nou ti fer dan sizyenm Lasanble. E nou'n pas en kantite lezislasyon, nou'n travay lo bann mosyon, kantite kestyon in ganny demande, kantite kestyon in ganny demande, annefe, question time in long, Leader Lopozisyon in ganny loportinite pour anmenn bokou PNQ, e travay komite, an deor Lasanble, an deor sittings Lasanble, in proaktiv. Donk, all in all, mon krwar se en Lasanble ki'n byen travay lo nivo lakantite travay ki'n fer. Ki ou panse lo partisipasyon bann manm? Ou'n dir i annan bokou mosyon, bokou kestyon, partisipasyon bann manm dan sa bann sesyon. Mon war manm in partisip bokou. E si nou regard en pe an aryer, nou ava vwar ki tou manm in koze, tou manm in demann kestyon. Pa'n annan ase mosyon, selon mwan. Si mon annan en kritik, se ki pa'n annan ase mosyon ki'n vin devan pour demann avek gouvernman, demann avek sekter piblik, demann avek bann NGOs, fer en pe plis, donn en pe plis lide avek gouvernman. Sa se, mon krwar, en defayans. Me apard sa, bann partisipasyon bann manm in average or better than average. Pa tou manm ki toultan koze. I annan manm ki koz en kantite, i annan manm ki pa koz bokou, me sa se normal dan Lasanble. E etan donnen ki i annan 25 lo nou kote e 10 lo lot kote, persepsyon, natirelman, se ki sa 10 pou koz plis akoz zot annan lobligasyon pou koz plis. Setadir ki sakenn sa bann manm i koz pli souvan akoz i annan 10 zot, e nou, persepsyon i ava ki kekfwa serten nou bann manm pa'n koz ase, me sa se akoz lo nou kote, nou bezwen fer en serten lekivalans, en serten balans, nou pa kapab tou le 25 koze vizavi tou le 10 koze lo lot kote. Me an zeneral, mon krwar partisipasyon, selon mwan, in a mon satisfaksyon. Si nou pran konportman manm Lasanble, akoz zot konportman i dekoul sirman dan lakominote, dan pei an zeneral, fason ki manm Lasanble i konport li, parfwa i refoul sa ki dimoun i fer lo semen. Ki ou komanter lo konportman manm Lasanble? Me la mon bezwen dir ki nou konportman ti below average. Definitivman, sa Lasanble i ava dan lespri dimoun konman sa Lasanble ki'n, si mon servi sa fraz, ki'n pli mal konport son lekor ki tou bann lezot Lasanble. Mon pa pou montre ledwa, mon konnen kote mon ledwa ti pou montre si mon ti pou fer li, me mon krwar ki ler nou regard an aryer, nou ava dir ki sa enn Lasanble in sa Lasanble kot in annan plis kontrovers, plis parol kontrer, plis lanimozite parmi bann manm e vizavi panel, minis ek Speaker ki okenn lezot Lasanble ki mon'n partisip ladan. E mon'n partisip dan dezyenm, trwazyenm, katriyenm, sizyenm e setyenm Lasanble. Sa enn i definitivman sa enn kot konportman i well below average. Eski ou santi pour dir i annan bann Bill ki'n, i sipoze fer diferans dan lavi tou dimoun? Petet enn an partikilye oubyen de an partikilye ki ou krwar ki'n vreman pertinan? Well, dan sa enn uityenm Lasanble, sorry, sa enn setyenm Lasanble, eskiz mwan, sa enn setyenm Lasanble, napa en Bill ki stand out parey sizyenm Lasanble. Sizyenm Lasanble, par egzanp, nou ti annan TRNUC e nou ti annan Kod Sivil. Donk sa ti de gran morso lezislasyon. Nou pa'n annan enn a sa lanvergir dan sa enn. Annefe, nou'n annan en kantite amendments. Sa ki sa Lasanble in fer plito, se amand bann lalwa, bring bann lalwa up to date. E sa i normal, i normal akoz i en nouvo gouvernman, e sa nouvo gouvernman ti annan lobligasyon pour li upgrade lalwa ki egziste e fer ki lalwa i vin alaoter ki son lekspektasyon e i vin an konformite avek son polisi. Donk se pour sa rezon ki nou'n annan plito bann amannman lalwa instead of bann lalwa standalone. Me dan sa bann lalwa standalone, i annan serten ki bann lalwa gran lanvergir. I annan FTC Act, par egzanp, Fair Trading Commission Act, or Fair Trading Act, ki enn bann pli gran lalwa ki nou'n pase, 150 e kek paz, ki revolisyoniz sa sekter. I annan Fisheries and Aquaculture Bill ki'n pase, Act prezan, ki'n li osi, in remet sa sekter enportan nou lekonomi lo en fondasyon nouvo, konpletman radikal e konpletman nouvo. Donk, i annan plizyer sa bann lalwa, me an partikilye sa de ki mon mazinen la, on the spur of the moment, se sa de ki mon'n mansyonnen. Lasanble osi, kekfwa pa bokou, zot in sinyen, ratifye bokou lagreman enternasyonal. An term benefis ki pei i gannyen, akoz serten dimoun i dir ou, nou sinyen zis pour the sake of sinyen, pour nou please bann lorganizasyon enternasyonal. E zot annan rezon, bann dimoun ki dir sa, i ava annan rezon. Menm dan lezislasyon, nou fek pas en Beneficial Ownership Amendment Bill. I pa homegrown, i pa nou ki'n anvi, me nou bezwen viv dan en konteks global, e bann lezot lenstans dan lemonn, ki nou bezwen fer fas avek, sirtou lo nivo offshore, i annan serten legzizans e nou bezwen swiv sa bann legzizans. Egzakteman parey pour bann trete, bann lenstriman enternasyonal ki nou pase, e ki mwan mon annan privilez pour anmenn mosyon ratifikasyon oubyen mosyon aksesyon. Zot osi parey, pa toultan ki se nou ki trouv li neseser, annan defwa, i annan en pe presyon ki ganny met lo pei. E mon ava donn en legzanp, pa dan sa setyenm Lasanble, mon ava donn en legzanp, par egzanp, ler nou ti siny Statute of Rome pour nou join International Criminal Court, Lakour Penal Enternasyonal. Kantite presyon in ganny mete lo gouvernman a sa lepok pour aksid, pour ratifye sa stati. Donk, annan defwa, i annan presyon ekstern, e ou bezwen, akoz, parey mon fek dir, ou viv dan en lemonn global, ou pa kapab, lo ou kote, fer sa ki ou anvi toultan, ou bezwen swiv serten norm enternasyonal. Me mon kapab dir ki dan 107yenm Lasanble, in plito bann desires, bann wish gouvernman ki'n ganny akonpli atraver sa bann lenstriman enternasyonal. Par egzanp, mon ava donn enn ki pour mwan, i enn bann gran pa ki nou'n fer, BBNJ, the High Seas Treaty, kot nou extend nou zirisdiksyon an deor nou zone exclusive ekonomik. E nou katriyenm dan lemonn, premye dan Lafrik pour ratifye sa konvansyon. Sa se bann gran pa ki nou pei in fer e ki pou annan en retonbe imedya. Imedya. Pa tou bann trete ki ou sinyen ki annan en retonbe imedya. Lo en protokol a en konvansyon ki viz bann aksyon nwizans ki ganny fer lo avyon. E sa, nou pe al ratifye li, pa neseserman akoz nou anvi, me akoz bann airlines ki vin Sesel in dir nou ki zot ti ava swete ki nou fer li, akoz in annan serten lenstans kot sa in arive, zot anvi aret sa bann keksoz ki pa byen. Donk, ou annan, si mon kapab rezimen, ou annan en balans ant sa ki ou fer akoz ou ganny demande pour fer, me ou fer li akoz ou annan lentere pour fer li, obviously, ek sa bann ki ou fer akoz ou anvi fer li, parey BBNJ, akoz ou anvi promouvwar ou pei konman enn ki pe defann en sekter ase enportan. Prezan, si nou kas Lasanble an de group, LDS avek US, ou santi ki zot in toultan travay an kolaborasyon, pa zis neseserman ki zot in bezwen ariv lo en desizyon, swa vot pour oubyen vot kont, me selman sa lantant, eski ou krwar in la, oubyen ou krwar LDS in vini avek son fe akonpli, akoz i konnen tou mannyer sa ki pe anmennen pour vote, e US li in vin avek en pozisyon kot petet sa ki LDS i anmennen nou pou vot kont. Ki mannyer ou pe get sa de kan? Ler ou annan en mazorite parey nou annan, 25 manm, ou santi ki ou kapab fer nenport kwa. E ou bezwen toultan challenge ou lekor pour dir, i pa akoz ou annan sa kantite manm ki ou bezwen fer en keksoz. E si zot vwar, bokou lamannman dan lalwa, par egzanp, i sorti lo nou kote, pa'n sorti lot kote. So, nou menm, nou amann nou prop lalwa nou gouvernman. Donk, i montre ki nou pa zis swiv sa ki sorti pli o. E sa se premye. Dezyenm keksoz mon bezwen dir, se ki i pa'n annan konsansis parey mon ti ava ekspekte i annan. E la, mon kapab dir ki dan komite, i annan en kantite konsansis, lo floor Lasanble, napa preske ditou. E sa enn Lasanble, i ava, parey mon'n dir o konmansman, i ava reste dan memwar lepep Seselwa konman sa Lasanble ki ti pli diviziv, e ki pa ti kapab, tanzantan, ariv a en lantant, menm lo bann keksoz ki senp. E sa i mon pli gran regre. Mon pli gran regre se ki nou pa'n kapab travay konman en Lasanble e nou'n plito travay konman de morso en lenstitisyon. E sa i annan en gran, anfen, i anmenn en gran problenm lo kisisa ki nou pou lese avek sa 8yenm Lasanble ki pou vini. Obviously, repartisyon dan Lasanble i ava annan son lenfliyans lo ki mannyer 8yenm Lasanble i deroule, me 7yenm Lasanble pa'n annan sa konsansis. Me non selman konsansis, i pa'n annan sa lamitye on the floor of the House ki mon ti ava swete ki annan. In vin plito annou lager, annou montre ki nou pa parey kanmarad. E la nou tou, nou bezwen blanm nou lekor, e mon konmans par mwan menm. I pa'n annan sa lantant. Me i pa zis dan Lasanble. Parey mon dir, bann komite ki bipartizan, komite i travay tre, tre byen ansanm. Menm bann komite ki chair par lopozisyon, nou annan en gran konsansis. Sa pa kapab pa ganny tradwi dan travay ki ganny fer on the floor of the House. E la, mon konn egzakteman kote blanm mon pou mete, mon pa pou fer li akoz mon pa swete reouver sa divizyon. Me, par egzanp, i pa'n annan en lantant menm dan break. Ler nou annan en break, ou ti ava krwar ki kekfwa nou ti ava kapab asiz ansanm, pran en tas dite, apre retourn dan Lasanble. Menm sa napa. Ler nou annan en break, en kote i vin dan son kote, lot kote i al dan son kote, e nou pa zwenn ansanm. So, sel fason kot nou zwenn konman en Lasanble, se dan komite, e an deor, ler i annan en fonksyon, etsetera. La, nou tou nou byen, nou tou nou zanmi, nou tou nou frer ek ser, nou tou nou dakor avek kanmarad, nou tou nou annan senpati oubyen en felisitasyon ler i annan en keksoz ki arive. Me on the floor of the House li menm, nou'n adopte en prosesis ki divizyon. E sa pa bon pour nou pei e i pa bon pour nou Lasanble. Mon konnen ki Speaker Mancienne in toultan dir ki enn son bann pli gran regre, se ki sa pa'n arive. E i osi mon gran regre. Mon krwar US i annan zot drwa pour zot walk out. Ki ou mazinen lo la? Walk out, ase souvan, si en keksoz pa tonm an akor avek gran prensip Lasanble, ou walk out. Petet en mesaz osi pour lezot manm Lasanble osi ki pe vini, an sa ki konsern walk out, mon pa konnen. Ben, dan 6yenm Lasanble, mon ti chairman Standing Orders Committee. E mon komite, e Onorab Pillay ti asiz lo sa komite li osi, mon komite, ki mon ti chair, Standing Orders Committee, nou'n introduce en standing order pour dir ki walk out i en fason proteste. Alor nou'n fer li vin legal. I pa ti la avan, nou'n met li ladan akoz i en fason proteste. E sa i normal e nou tou nou ti santi ki i ti byen. Ou bezwen kapab, konman en kote lo Lasanble, oubyen konman en dimoun dan Lasanble, ou bezwen kapab walk out tanzantan an protestasyon akoz en keksoz ki pe arive. Me mon bezwen fran. Mwan, personnelman, mon krwar ki US in abiz sa drwa. Zot in walk out tro souvan, oubyen zot in fer en fason ki Speaker pou fer enn parmi zot ale e lezot pou swiv. Lasanble pa'n fer pour walk out. Tel parey, ler ou antre dan en kontra, ou pa antre dan en kontra pour kas sa kontra, ou antre dan en kontra pour perform sa kontra. Ler ou vin dan Lasanble Nasyonal, ou pa vin dan Lasanble Nasyonal pour sorti, ou vin dan Lasanble Nasyonal pour travay. E la, i enn sa bann lenstans kot mon kapab dir ki blanm i lo zepol parti lopozisyon United Seychelles dan Lasanble Nasyonal. Zot pa'n stand, zot pa'n demontre zot matirite sifizaman, zot in lager bokou tro avek Speaker, in annan en kantite parol kontrovers ki pa ti'n merite annan, e rezilta sa, se ki in annan tro walk out, e si en keksoz nou pou rapel dan 7yenm Lasanble osi, se ki US in walk out bokou tro. Petet US osi ti kapab vir sa paz e dir ki LDS osi, anyway, zot dir sa souvan, ki zot pa ganny ekoute e sel fason se pour zot montre ki zot pa'n vin la pour ganny bafwe isi, toy atraver, si US ti dir ou sa, ki ou ti pou reponn? Me mon ava reponn tre senpleman. Nou, nou'n abitye dan lopozisyon, nou. Nou'n pas 30 an dan lopozisyon. Mwan, personnelman, avan mon'n vin dan lo kote mazorite, mon'n pas 15 an lo ban lopozisyon. So, nou konnen ki savedir lopozisyon. Me eski nou ti walk out sa kantite? Non. Akoz? E mon ava dir ou en keksoz fran. E sa mon dir toultan avek bann, mon dir menm avek mon koleg leader. Toultan ki nou ti opoze for the sake of opposing, nou pa ti al okenn par. Akoz Seselwa laba deor i konpran sa, zot konnen. Le moman, konman en lopozisyon, ki nou'n konmans kolabor avek gouvernman, e nou'n dir, nou pa'n zis vini pour dir ou lalwa i mal, nou dir ou lalwa i mal, me la, la ki mannyer nou kapab fer li vin pli byen, imedyatman, deor laba, sitiasyon in sanze e nou'n trouv nou lekor dan o pouvwar. Donk, sa se en leson, si mon kapab donnen, avek tou respe ki mon annan pour lopozisyon, sa se en leson ki mwan, atraver en dimoun ki pas mazorite mon karyer dan lopozisyon e non pa dan gouvernman, mon kapab donnen. Kolabore, pa zis opoze for the sake of opposing. Akoz sa i senp, i fasil sa. Fasil, napa nanryen ki pli senp ki opoz en keksoz. Me vini e propoz en meyer fason pour fer. La, lepep Seselwa ava war ou dan en konpletman diferan lizye. Donk, mon pa kapab pran sa blanm. Sa blanm pa lo nou. Dernyen kestyon, 8enm Lasanble, tre byento. Okenn keksoz petet ou ti a kontan advise, mon konnen ou'n deza demande ki zot tir bann leson, me petet keksoz ki ou personnelman ou ti a kontan advise 8enm Lasanble? Wi, fer krwar 7enm Lasanble pa ti egziste, regard ki mannyer 6enm Lasanble ti marse, e fer parey dan 8enm Lasanble. Nou bezwen annan bokou plis konsansis. Nou pa kapab annan kontinyelman annan sa divizyon ki'n karakteriz, mon kapab dir, 7enm Lasanble. Nou bezwen kapab fer dan Lasanble pandan sa 2 zour kot nou on air, menm travay ki nou fer dan komite. Setadir, mon kapab pa dakor avek ou, me mon ava montre ou ki mannyer sa ki ou pe dir i mal e ki mannyer ou kapab amelyore. So, annan en pe plis konsansis, travay konman en Lasanble e non pa konman de porsyon en Lasanble. Tanzantan, aksepte ki lot kote i annan rezon e ki ou annan tor. Akoz sa se en gran laprev matirite. Nou pa'n war sa preske ditou dan sa enn Lasanble. E sirtou, aret ensilte kanmarad. Akoz finalman, nou tou nou Seselwa, nou tou nou imen, nou tou nou anvi ki nou pei i benefisye. Annou pa fer isi anndan sa ki dimoun pa fer kot zot. Mwan, mon konnen kantite dimoun, e nou tou, dan tou nou sirkonskripsyon, nou konnen i annan bann fanmir kot papa, manman, kekfwa i US, bann zanfan i LDS, oubyen bann zanfan parmi zot, enn i LDS, enn i US, me pa zot viv byen ansanm, akoz ki nou, nou pa kapab fer li? Mwan, mon ti ava kontan ki, olye nou, nou donn leson bann dimoun deor, annou pran en leson avek bann dimoun deor e anmenn li dan nou Lasanble. E se la osi ki nou termin nou progranm News Extra. Mersi pour swiv.